Hello guys. Tunin jong, thi jongle chun nanga kahi jinge ti love story part 2 na ngailha thei dingin i um tah jeh uvin nabonchauh chunga kipa thu kahin sei cheh kit e. Tun eihon jong thil dang seilouva chun part 2 chu ana pan pai tau hite. Nao, lhau lha selou jenin, nang themmo jong ahipoi. Chunle jo themmo jong ahipoi. Chung Pathen phatsah lou joh chu himai hen boi. Nom in choldo tan. Nao, thi jongle chun nanga kahi jinge tin kavailhah tan. Hiti chun, it lheh jongleng alou theilou dinmun ahitah jeh chun, kanao lungdamsa chu vuilimna kana nei tauvin ahi. Kei jong kanao ngai lheh jongleng, inlam kile lou thei kahilou jeh chun, Rose nu le pa jong hetsah louvin, inlam kahung kile tan, in kalhun ahin. Kaloipa koma chun, Rose kangai dan le kalungset dan kasei tan, bai. Leiset a kachanga, kaum a genthei kathoh sangin, kei jong Rose koma che tange katin. Chemcha kakilah in, kitha jing ding kati le kaloipan, kachemcha chu eilahpeh in, min bai. Angol ngol a um hih in, pasal nahi lou ham? Lunglen in mihem ihi uvin, idei jing chang dinga ihi pouve. Nang hitia na um le, akichai ding ahipoi. Rose in jong hitia um dingin nahin phal pon ati, atin. Hichun ken jong, bai, nasei chu adih nai, hinla nikhat cha jong Rose mel mulouva kium theilou. Tua leiset a kinungmu kit lou dia eidalhah hi kagel le, hinlo um kasapoi katin, kalhi asuhdoh tan ahi. Hitichun, ni le lha jong akihei in, kanao Rose pol kadouna jong asot tan ahinla, apol kadou jing nalai in ahi. Nikhat hi kei jong kamun mo man a chun, mobile kaladoh in, WhatsApp kaga lut in ahile, kanao Rose ana dam lai a, kipah tah a kana kidai lhon ji lai chu, message lui ho chu kamun. Hiche message ho kamu a chun, kanao Rose kangaina asang cheh cheh tan. Message ho chu kaven, heu, nadam hinam? Inchen ati u khu, inchunga i um le, incheng akihi jing lou ham na? Ahao avai khen ho khu, mivaicha milhing louvin kagel e tia ana sei chu kamun. Kanao chapang cha ahi vanga, anu le apa banga anei agou kiletsahpi lou ahi chu kahin hen. Kalungsetna le kangaina asang cheh cheh tan. Message ho chu kave suhsuh tan, heu, lungtup imol chu a, ikichen lhon tengle, nin dalbol hih tan ahi o. Nin dalbol le vang, ati ho kei koma ka ang laija choldo kal angah lel ho thu chu kamu a chun, Rose, kahin lungset e boi. Idia lungtup molso de nangah lel a, ka ang laiya choldo de nangah lel hilou ham? Ibola changa puldou dia neiphal ham boi? Hung thou tan, noma ilen lai ni achom bol e boi. Hung thou vo, hung thou vo tin kakap kap tan ahi. Ni le lha jong ahung kihei tan, December ahung hitan. Mitin in ana ngah lel jing. Christmas ahung nai tan, mi jousen kipah le thanom tah a Christmas man din alungset pen lungtup molso ahiloule alungset pen nu koma Christmas mang dia che jong aum dapon. Ahinla, kei vang kanao Rose pol kadouna jong adai thei pon. Kavetna jouse kanao Rose toh hinkho noma kana man lai ni kageldoh jin. Kalungset pen Rose kangainan, kaphat le ni ho kana mangchai ji tai. Hitichun, Christmas ho jong ahung kichaidoh tan, kumthah jong ahung kichai tan. Mi jousen kumlhung keija akivahna diu, chule akimanchahna diuva akisaboi mi aum dalou ahi. Ahinla, kei vang lungset ngai puldounan hinkho kana mang nalai jin ahi. Hitia nunglam malang hinkho jong umlouva Rose pol kadou dou chu kaloipan eivet jou lou phat ahin, bai. Hitia aumlou, Rose pol nadou dou hi ama jong lung oi ponte. Hitia um din nahin phal ponate, bai. Hitia ana um sanga chun kipah tah in um in lang hile chun, Ruth alha jong lungmong in choldo thei inte, ahin ti chun, kei jong kakigel gel le, Ruth pul kadou va hitia hinkho kaman chu themmo kakichan in, ahinla kanao Ruth kalungsetna asan val jeh chun, hung kile theilou ding hen asah a, hung kile kit nante tia angol banga kana um chu kagel le, ima jouse themmo kakichan in ahi. Nikhat hi Ruth lhana kachen, nao, nahin ngai lheh jongleng, umkhom thei ihi talou jeh in, iba kalo ding ham? Nao, nei ngaidam in, kei toh nakihe lou hile chun, tunia hi nachanu le najopa toh kipah tah a nalhat khom ding ahin, nei ngaidam in o boi, katin. Nao, thi jongle chun nanga kahi jinge, katin. Hiti chun Ruth lhan chu kahin dalhan, in lam kahin jon tan. In kalhun lhun a chun kakijam tan. Ipi kabol vangin Ruth kangaina vang adai chom deh poi. Hiti chun phat le ni jong akihei in, nikhat hi kaloipan, bai, mo um um jong chim um bol e, gavah doh hite bai, atin. Kei jong angol banga hitia mi khat pul kadou dou chu kagel le, ajo kingol lonte, katin. Henge bai, hoija kiche le anom dem, katin ahile kaloipan jong, kigo o ticket ho jong kasuhtup ahitai, Delhi a iche ding ahi, ahin tin, ken jong, bai, angol banga Delhi a ipi gabol ding ham, katin ahile, bai, coaching nalah pan kit ding ahitai, hitia namo um um hi, ajo le nathepna ho hi mo kichai ding ahitai, ahin tin. Ken jong, bai, thanopna jong aum tapoi, ima jouse hi thanopna kanei tapoi bai, katin ahile, kaloipan asei teitei tan. Ken jong, kaloipan aha sei val phat na chun, da teitei ding chu kanop lou phat na chun, ahi jongle bai, iche tah ahi ding, katin. Kakigong tan, hiti chun keini jong Delhi jon din flight in kahung leng lhon tan ahi. Hiti chun keini jong Delhi kalhung lhon tan. Delhi a kiphah khah louna kum 3 lang alhin phat na chun, nom jong kasan, in lang sangin kalung jong among jon ahi. Hinlah kanao kangaina vang adai deh pon. Jan ahung hitan, building chunglah kaloipa toh kakijam lhon tan. Chunglanga ahsi kave lhon in kasimsim lhon le, kaloipa chun alel thim hin tin, ana ki imut doh tan. Kei jong jan sot lam a hin jong ka imut thei lou phat na chun, ka phone chu ka ladoh in pung ka ga ven ahile, pung 1 le makhai chu ana lha tan. Kei jong imut din ka kilhem tan ahi. Hiti chun, ajing nikho ahin, kei jong coaching la kahung kipan kit tan. Coacher pa koma ka che tan, hiti chun, avel a coaching pan kit thei dinga chun ka um tan ahi. Nikhat hi ka loipa toh coaching ka chai lhon ahin, in lam ka hin jon lhon tan. Gari hat thim a ka tol le, numei spectacle glass kibeh khat in lift ein thum chu ka mun, ken jong gari ka kham in ka toudoh sah tan. Ka loipa toh chun akihetto abang lhon jengin, ken jong numeinu chu vet dinga jong ka gel pon. Numeinun jong ka loipa koma chun, "Heo, na loipa hi pao thei lou khat hai. Ole, kei ka tou jeh a hi alunghang ham?" ahin tin. Ka loipan ama hi melhoi mu thei lou ho, agu a mi hoisa a, na hoi ji ti ngam lou ho khu ahi bou be ahin tin. Ken jong nei seiset lhon ho chu thusim ngai a ka ngai le, lungset ka le um e ka tin, ka ga tot tan. Hichun numeinun jong, "Heo, restaurant a thil ne pau hite," ahin tin, keiho jong Chinese special food a ka lut un. Ka tou uvin ahile, ka loipa toh chun numeinu akihet thei dan chu dongmacha abang jing lhon in ahi. Ken jong ka dai in, "Nangni pi hi love at first sight ati u khu nahi lhon tai," ka tin. Nilhah ahi phat na hin, ka loipan jong hoinu chu aga kol tan. Ken jong ka dai in, "Wow, Lulun love hoinu," ka ga tin, ka ga dai tan. Ka loipan, "Bai, hoinu hi ka lungset doh te bai, nei jolpi tana," ahin tin. Ken jong chu, "Bai, Nanga di chu ken kajol le, keija di hita chula, kaga tin ahile, bai, ahipoi katot boi bai, ahin tin. Aha sei val phat na chun, ken jong kaga kolsah tan. Hiche ni a kon a chun, kaloipa jong dongma nei ahi phat na chun, kivoppi, kiloipi jong anom be tapon, hiti chun kum le lha ache in, kaloi teni jong akicheng doh lhon tan, kaloipa aji neina kum khat ache jou ahin, kei jong in lang khat vei phat in kache tan. Kaloipa kapotdoh kaga hetsah le, in hopa tete o bai, nang vailhun na dia sa kana choh di ahi atin. Kaloipa aji nei a kona khatvei jong kikimu khalou ahi toh, da tete di chu kanom pon. Kaloipa te kho a kibang pa din kakigel lha tan ahi. Nilhah lam ahin, kaloipa te kho chetouna kaga phah chun, kanung lama kona numei khat in, Heo, hoiya che ding nati ham, ikilhon thei dam ahin ti chu kaden. Kum gup masanga kalungset pen kanao Rose chu kageldoh in, kalhi asuhdoh leuvin, kalhi chu kakitheh in, ima helou banga chun, Nao, Molnom kho a che ding kahi e, nang la hoicha che ding nati ham, kaga ti le, Heo, kei jong Molnom ho kahi in, bazar kahung le kagei ahitai, heo, ahithei ding le kilhon ding ham ahin tin. Ol ol a chun kahung kilhon lhon tan ahi. Lam kajot pung lhon a chun, Heo, namin ipi ham? Nalim hi kavet le volleyball a star player mi min toh nakilou ve. Ole kahet khel ham ahin tin, ken jong, Koi mi min nasei ham nao, kahe khapoi. Kei min Go kahi bou ve katin. Nao, ale nang min ipi ham, kaga ti le, Kei Mercy ahin tin. He o, he o, kati vang ahin, namel hi kavet le nachapan toh nalai e, kum ijat nahi hitam ahin tin, ken jong, Kachapan nalai chu ahi vanga, nang sanga kalet ding hi chu, he o neiti ta katin. Hichun Mercy in, Heo, kum ijat nahi hitam ahin tin. Kidai toh kakop lhon a chun, lam kahin jot tou peh lhon tan. Nangin sei masa u le, kum ijat nahi tam, kaga ti le, Kei 24 ahin ti chun, Vo kaden, kei sanga kum 2 a nalet chu kavet le, alim chu la 19, 20 ho bep hile kilom in. Hijongle, jouse dia kaginchat lou jeh chun, ken jong, Kei sanga nalet hi, kati le, Ijat nahi ham ahin tin, ken jong, Kaseipeh ding le nei noise lou ding chu a, kaga tin ahile, Henge, henge, he kho ahin tin. Kei 22 kahi pan e katin ahile, eitahsan pon. Eitahsan lou chu ale lamin, aphatna khat aum kasan. Hitia kidai tou toh lam jot kakop lhon le, kho kalhun lhon lam jong kahe lhon tapon ahi. Kho kalhun lhon ding phat na chun, contact number kakipe tou lhon in, Mercy jong he o, nilhah le kholai in hung un a, ahin tin. In lam ajon tan, ken jong, kaloipa te in lam chu kajon tan ahi. Nilhah kakisil jou ahin, ka phone chu kaga ven ahile, miss call Mercy number a kona tampi ahung chu kamun. Message jong ahung lut chu kamu a chun, ken jong, message chu kaga ven ahile, Nilhah le hung o, Minkhogo eitin. Minkhogo tia eikou chu, kalungset pen Rose alunghan phat le, He o Minkhogo tia eikou ji chu kageldoh in, kalungset Rose vang mil ni um ponte katin. Kalhi ahung sohdoh tan, hiti chun, kaloipan bai, hung o an kineh doh hite, ipi chu aji thi banga ahin tin. Hichun kaloipan ngailut tah a boiler kg 3 eina thapeh chu kane khom tauvin ahi. Jan jong ahung hitan, kei jong Mercy te in a che ding a chun kakisan ahile kaloipan, Hoicha che ding nati ham bai ahin tin. Ken jong kaloipa te kho kahin jot lut pet na, Mercy toh kakihouna le a in a kholai leng dia eikouna kasei tan ahile kaloipan, As bai, hung vang pha o, khosunga dinga nungah pha tah le kitup tah ahi vanga, he o tita eihin tin. Ahijongle bai, eina ngah le lente, ka unu in katin. Kei jong kache tan, kalhun lhun a chun, A inchung uva Mercy le aloinu natou chu kamun, ken jong, nei nangah le lhon nam, ole gollhang dang jot nangah khat hai, anoh phat chu kahi tam, kaga tin. Kaga tohna chun, aloinu chun, U te, masanga toh angai poi ahin tin. Hiche jan a chun Mercy toh aloinu Moinu toh chun kakidai to un. Jan sot lam ahin, kei jong in lang kakile tan ahi. Jingkah ahung vah tan, kei jong in lang che ding kahi phat ahin, Mercy le aloinu jong ahung in, Mercy in, He Umin, nache ding hitam, ahin tin, ken jong, Henge, che ding kati ahi te, katin ahile, hichun Mercy in, He Umin, chomkhat um tung o, nangnu um le nom chom kasah e, ahin tin. Ken jong chu tot he o, kei pen tah katin ahile, kaloipan, Hoija ba star player ho, eiho kho a um nom in tin ati lhon ham, ahin tin. Mercy in jong, hichu bou kati ahi, Lun, kahung na lhon jong chu mi min khut nahi e, kati le, ga kilep ei tin, kakigot chai ahin, che tange kagei ding tai, kati le, che teitei ding nati ahile, kaloinu toh ichan ham, hung thah lhon inge atin, kahung kipatdoh tauvin ahi. Mercy in, He o, chomkhat um jeng in tia, aloinu toh eiha tep val lhon phat ahin, kei jong nommo kasan, tehse hon, ibai kondoh phat teng le, mi khat touvin eiha jah da le, lamkah tuikah a akivangse nom e atiu chu kahin geldoh in, Mercy le aloinun eiha lho lhon tama ahile, kei jong ni thum um be ding a chun kakinungle tan ahi. Nilhah an neh jou ahin, Mercy te in a kache tan, Mercy in agu a, eilungset jong chu kahen, ahinla, kalungset masat Rose banga eidalha kit inte, genthei avel a kathoh ngap talou jeh in, eilungset lheh vangin kakihetmosah tan ahi. Ni thum alhin ni ahin, kei jong matah in inlam kahin jon tan. In kalhun ahin, kanu le kapan kipah tah in eina lamto lhon in, hichan kanu le kapa kadalhah a, mun chom a ka um mangsan chu kagel in ahile, kanu le kapa chu kalung ase lheh in, ahinla, ka upa chungin vang kalung adam naipon, ajeh chu ka upa jeh a hichan genthei kathoh ahi chu kahin geldoh in, insung kadalhah jeh jong ka upa jeh ahi chu kahin geldoh chun, kalung chu ahang lheh tan ahin, ima vang kasei thei pon ahi. Hiche ni a kona chun kanu le kapa kin kaumpi tan, Delhi lama kakipui in kaumpi tan ahi. Kei koma um lhon a pat na chun nom asah lhon in, kapan, Boi, hichan chu TV le news a nathu kaja jin hinla, kachapa nang kamu lou jeh in, kachapa in lolhinna amu hi, anu apa keini um lhon leng, ichan a akipah in atha anom tadem kati jin, kei jong themmo kakichan ji e, Boi. Nanu toh ikimuto kit nadiuva taona a kana geldoh jing lhon e. Pathen lungset in tua i umkhom thei u hi Pathen jal ahi, atin, kipana mitlhi chu ahung longdoh tan ahi. Alangkhat in Mercy in eingaicha cheh cheh tan. Ka number kakhel jeh chun eihin call ji vangin, ei call lutdoh jou ji tapon. Hitia eingaina a genthei athohna asot phat na hin, an nelou tui don nom louva aum phat na hin, atahsan ahin lel tan. Alangkhat a ken jong Mercy chu kahin geldoh jeh in, ahinla, ajo gentheina bep hung hinte katin, Mercy in vang eingai val cheh in, angol bangin aumdoh tan. He Umin, ibola nache ding kisan jong hetchah louva neidalha a, tua na umna jeng cha jong kihelou hitam? Heo, hung o kachanga, nang ngaina genthei kathohna hi kalel val tai, tia akap ji chu anu le apan alona ji helouvin ave ji lhon tan ahi. Jan khat hi kei jong ka imu tan ahile, kamang a hin Mercy kamun, Heo, naki-oina lom e, Heo, ka inlum songin hung lhiso hih beh in, ati jouva chun kahung kingkhang tan ahile, kalung adongin, chomkhat hitia lungnommo tah a ka um laitah ahin, phone call chu ahung tan, ken jong kaga ven ahile, Unknown number ahi chu kamun, kaga pick tan ahile, kaloipa Lulun ahi chu ahung kiseiyin, Mercy in eingai jeh a, a hinkho abei ding kon ahi thu eiseipeh tan. Bai, nakou kou ve, he um in tin nakou kou ve. Bai, vet jou ahi tapoi. Khatvei beh ahung ven, adam lai mel achaina din aman jong namu nom e ahin tin. Kei jong call kathat in, kinom sot louva chun Manipur a din flight ticket chu kakikah in kache tan. Kalhun a hin hospital lam chu kajon pah in, kaga lut le Mercy nu le pa in eimu mu a chun, akap lhon in, Minboi, nanao khu nangai val jeh a, an ne lou tui don louva aum le, atahsan ale le, tua hilai a hi cha kaga thah thu lhon ahitai, ahin ti a chun, kaden, kalai ana val in kakap lha jing tai. Hibanga eilungset ding le eingai ding lang chu ana he leng, hitin bol ponge nao, nei ngaidam in o katin, kakap tan ahi. Hiti chun, chomkhat jouva hin doctor pa chu kaga kimupin, Doctor, kei mi min Alice Minkhogo, IND volley player katin ahile, doctor pan, Sir, ipi boina nanei a, hilai jat nahung ham sir, touvin ahin tin. Hichun ken jong, Doctor, room number 76 a um nu khu, kei dia kalungset pen kanao ahin, last discussion hitam, katin ahile, doctor pan, Sir, hinge lampi khat vang kahe, ahin tin. Ken jong ipi ham katin ahile, Sir, sum vang chu 95 lakh lut ding ahi ahin tin. Hichun ken jong, Doctor, ijat hijongle ken pudoh dange, bol jingin tin vangvet ding a chun operation ahin bol tauvin ahi. Hiti chun, chomkhat thipchetna kaga touvin ahile, pung 1 jou ho ahin, doctor pa jong ahung doh tan, ken jong kadel phei pai in, Doctor kaga tin ahile, doctor pa jong ahung hai nem in, akilo lhing e ahin ti chun, kahinkho chu akijop be bak in, doctor pa koma chun kasei tan, Doctor, kakipah val e, ale kakimu pei thei ding ham, kaga tin ahile, doctor pan, Sir, henge but mi khat bou hithei ding ahi ahin tin. Hichun ken jong kakimupi nom lheh vang a chun, anu le apan kei sanga amu nom joh ding chu kahen. Thipchetna kaum le Mercy nu le pan, Min, kakimupi tan ahin ti a chun, katha nom val in kalhai lut tho tan ahi. Kalut na chun kanao chu kaven ahile, atahsa ana kihel chu kamun, kalhi asuhdoh leu tan ahi. Hichun ken jong nao tia olcha kaga kou le, ama jong ahung kei jin, eimu mu a chun ahung kap in, Heo, ipi nahung bol ham, kile tan. Nei kivel musah hih in, kamu nom tapoi he o, ahin tin. Eikol chah beh tan, Nao, nadalha taponge, hinkho a dinga kaumpi jing ding nahitai. Nao, nei ngaidam tan na katin, operation akibol chai til ahi jeh chun, ken jong kakicholdo sah tan ahi. Hiti chun, lhakhat tabang hospital a kaum jou uva hin, kanao jong adam theng tan, atuitui kanehsah jeh chun, atahsa jong nidang sanga chun ahoi ja tan ahi. Hiti chun, keiho jong lou in a kona discharge kahi phat uva chun, in lama kahung kile tauvin ahi. Nilhah in ken jong Mercy nu le pa komin, Mercy kalungset dan kaseiyin, hinkho a dinga chenkhompi dia kathum tan ahile, amanin jong einoppi lhon tan, hiti chun next month le marriage bol din kakihouto uvin ahi. Hiti chun phat ache jingin kichenna program ho jong ahung kichai tan. Tuhin kipah tah le lungmong sel in kachengkhom lhon tan ahi. Ahin, kajinun khat veivei le Minkhogo eiti ji chu kalungset masat pen Rose kageldoh jin ahi. Thusim akichai tai. Ahin ngai jouse chunga kipa thu kahin sei cheh e. Chule Instagram account khat jong kanei in, Mingo Edit akitin, neihin follow un lang. Video nadei leu, neihin text un. Hello, sopi u le naote. Iloipau Mingo hi ana follow cheh ding uvin ikitem uve. Chule story isei nauva, seilhin le nasei khel ho bonchauvin kingaidam tau hite. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.